341 loinana 9862 696914 hariba number sing asida call tobiduna ko pamarol khangbi yaifabi eye care khangabo bajar lying zari konung mamang traffic point Wangkai road Thangal temple adomna karigumba naton mahi taba naton phunba hakthi toina khanba kok tangkhai sikpa naton manam khangdaba natragana namthiba manam namba khanau naba tonsillitis khong tang sikpa khuunaba gout arthritis manung chanbada naba nungsang amadi fistula uring amadi mahing loinana ringworm masikakta natana nupi anaba sing lying zari mafamna HN Homeo Clinic konung mamang traffic point Wangkai road Thangal temple lying bagi matam ayu pung nipan digina nungthil gi pung ahum phawba akopa marol gi dama call tawiu 98561 32688 amukana 98561 32688 break ki matungda taram nokjari hauzik tharongge makha sathajarak pada puduna laksari ngasigi rasifal amadi matamatamgi wafam ahan bada lanthok-sari ngasigi rasifal mes rasi angan bada wangang haitrabadi chopaya balairam labasu marup mapangna thabak da tengbang biba palamba sel thum phangbay nungai jaba amadi laibak phabasu laigani laisa pakhang singi oina ningjaba thungani bris rasi hena khut chawba ngasisu yakhiroi adubu lausing di chawgani amadi achumbana mangoina na thau pangu hakchang nungai baga loinana miyamna su loina ba pamgani laisa pakhang singi oina nungsibana chanbigani mithun rasi nolungna chatpa ngamlaba irang pudraba amadi charang nadraba maithiningai maram leiroi pangpham thokpa nathawdadi hanagumna nungsa thiningai leite laisa pakhang singi oina matam ngaikho karkat rasi laibak fagani jingnaganu aningba afawa thabaktu mina inshin bangai dana panghauro amadi sendong tan badadi hena kanagadaba numitni yetnabadi pamganu laisa pakhang singi oina nungsiba fangi singharasi anauba asa lakani afabani atonba natragana mitopna lepadi ngashisu leigani miwa thajaganu miyamnadi thenglapna chanbigani amadi nungaijagani laisa pakhang singi oina nungsibana luna khalli kanya rasi lai guru na chanbiba numitni amadi miyamna su pamnaba numitni pangal thokpadi landa tainagani aduna tapthau fattaba wakhalna mangoinaradi mangjagani laisa pakhang singi oina nungsibana chanbi tularasi sauningba amadi pendaba kharadi ngasisu lei ingtha bahairadi mangloi arang arak loba yaroi amadi wanomba kanaroi anauba thoram panganu laisa pakhang singi oina pukning phathako brisik rasi haksang nungai ba khara watkani matang chadana thaupa phaganu marup loina ba kanaba arang arak phangba yaba lan changba amadi ngang sakpa haibadi lei laisa pakhang singi oina laibak fagani Dhanu rasi kanaba kharadi fangani afawa maruptagi lan jakhwatnaba maram lakani nachananai jakhwatkani amadi hakchang nungai jagani adubu khuchawbadi mangjai laisa pakhang singi oina nungsibana chanbi makar rasi wakhal nungaiba harauba amadi imung manung watanabana oijaba fangba henba numitni pangge khanba thabakta ninghannaganu miyamnadi warawi langtaknaganu laisa pakhang singi oina laibak phai Kumbarasi naknaba natraga mari matana thoina chanbigani makhoina pambai oigadaba numitni palamba thabakshu pangbai nungai adubu hanthaba loinaganu wasu yamna nganganu laisa pakhang singi oina laibak phawa watli aroibada minarasi mai pakchagani sel changani amadi wakhal thokani ngang sakpada pakchaba amadi yetnaba lamba leitana mai pakchagadaba numitni
marup afaba phangani leisa pakhang singgi oina ningjaba thungi. Ngasigi matam-matam gi wafam da puduna laksari power of attraction angauba thajarambadagi amubasu thajaba tarak libra leibak sigi mainland gi capital city Delhi gi angamba leibak singna lawrak pawarepta tawthorakpa thabak thoram singda pamjana yajarakpa harauna okpagi Manipur gi thaudau sidi ngasi ngarang khaktagi wafam natte masimaknasu sahi lising ani henbagi puari Ningthau panbagi liklam leijarakhiba Manipurna leibak sigi phiba nungda tinduna leibak sigi state ama oijaduna masagi masa amata oiminarakhiba mak oiramgadra adungai Manipurna leibak sigi sharuk ama oire haiduna October 15 English 1958 da lauthorakhibada Khwairamban Kaithelda makhut samnaduna thabal jongki haibagi wari leiri thaudau sibu leibak amagi oiba amata oibagi achet palipun amana chetna punsinana bagi lambelda thanglakpa achumba khongthangsing oigadra masi oiragana merger agreement amasung October 15 English 1958 gi mayokta leplakpa yarok libasina karigi oigadagi adubu wahang singa sigi mari leinaba paukum singi matangda popthoklak trabasu Hauziki mirolna khangliba Manipur gi political gi puari di mioi amana party amana leibak lengaki lengaklon khutpai naba ngamlak trabadi leibak gi khurji pairi basing dubu singkup sana yan khairaga thugai duna chingthaduna honnabani masina ngamda ngamlak tragana power pairi ba khutpu party duda ikai iki pumnamak thadok lamlaga jongsinduna Lengo narubani amata ocean minarubani masidi British ki makhuttagi ningtamba fanglaba Manipurna masagi lengak masana paijanaba Manipur Constitution ki makhada kumjali singamaga chamapan nifuga nipanda ahanba pangthokiba mikhal aduda majority oiba ngamjahaudraba party amagi mioi singna Manipur leibak sigi saruk ama oire hairakhibada kusamnaduna thabal jongkhribadudi aduna Haujik state amasung center da lengak pairiba party das yomsinduna hosin minarakpa jongsin narakpa haibasidi linglam sat tungilam khiba paringni anaubanate section sensin jongsin narakpada paunambagi fibam phauba thoklaba yaribani maramdi haujik anauba mikhal ama pangthokadaba matam khuna lamba phangjilaklabasina Asigumba thaudok-sing asigi mahausani lamdam asigi political gi oiba machatni adubu madang asida jongthorakliba wahangdi political party amagi mioi mihut amasung lusingba oiduna party adugi wakhalongi makhada ngang saklamba thabak inkhang torambadagi khanghaudana hirak hinjilda atopa firal amasung symbol manadaba Pungken khenaba party amada jongshin khraba matungdana anauba party dugi maikaida wangang lakpada miyamdi adumak thajakhiba taribra haibani karigumba posak ama matam khara angaubani haiduna lakhiba politician singi maraktagi kharana mahaki fizol hek hongdokhibaga posak tu amubani haiduna haiba horakpadasu adum thajakhigadra thabak makha thok onthoraklabasu aikhoigi luchingba political leaders singna haibani haiduna adumak takhigadra haibani Manipur gi miyam nadi akaknaba sangon leitabana sanbu pannai mayum chennai naiba nupi busu tinsit maisit nei aruba laigi thauramda phauba saruk yahande laibung ka hande inthok nei adubu politician singna chepaga miyam voter singchu chepi makhoina longagana longi masibu leader ni
हाइरिबसिंग अदुगी मतिक मयाई कन्मनबदगी ओइगदौरिब्रा वहांसिंग असि पाउखुम हौजिक मिखल ममांगी मतमसिदा मियाम पुमनमकना मसा मसादा ओनसिनजदुना हंगजहौबा चुंगनी मरमदी लेबाकसिदा चटनरिबा लेंगाकलोनगी सिस्टम से डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट किनी पार्टी सिस्टम दा लिशांगसिना चथरकपा लेबाकसिगी लेबाक लेंगाकलोनगी चटनबिनी चटनबिसी ओइरगदी लनाई लीडरना मियामगी मिहुत ओइरकलबसु महाकी फंगफम फिदादा खुया तुसितपगी फिबम ओइहल्लकपदा वाना थोई मसिमकना पार्टी अमदगी अमदा खुरुप थादुना चेंसिनरिबनी मियामबु अनौबा अवोनबा माइकैदा ngaihak leitana hongna lamjinglibani haidana langadra masini ngasigi pujarakliba matamatamgi wafam